tardi pa tudu kobon ku ladera Bo tardi, bo zóra pa tudu mundu Na spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta buru buru Tudu na pas Bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi pa tudu mundu Bo tardi pa tudu algen Na spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Deus Bo tardi pa tudu kel algen ki partisipa na nos na nos festa Ki nu kume, nu bebe, nu brinka so pa sabi Bo tardi pa tudu kel algen ki ben di lonji tanbe Di Fransa, Olanda, i Alemanha, Purtugal i Paris i ki ben di munti munti kau obrigadu nota tudu dretu obrigadu pa tudu kenti di Luxemburgo obrigadu pa tudu kes kenha ki partisipa na festa obrigadu pa tudu kel algen ki danu ki dan abrasu obrigadu pa tudu kel algen obrigadu tanbe pa tudu kel artista ki N konxe ki N ka konxeba obrigadu pa tudu kes promutoris obrigadu pa tudu kes algen pa tudu empregadoris pa tudu i tudu ku lenbidoris ku tudu. Bom, staba na festa, staba tudu. E fofokeru, limbidoris, e la tanbe sta un panuleru la di site, la nsin ku rotu sima trudu di xadoli. Mon sinhor, obrigadu pa tudu rapasi, kada un des, prinsipalmenti N ta fla pa Pino Militina, N ta fla pa Lavi, N ta fla pa pa Lipi Monteru, N ta fla pa ke promotor nomi ka N sabe, nhos sabe, nhos tudu nhos ka sabe. Obrigadu pa nhos prizensa, obrigadu rapasi di Fransa ki ben ter ku mi. Mi, mosinhu, é, é un kusa ki N ka ta xinti filís pamodi a ki nhu xinti algen ta ben di lonji ta abrasa-u, bu ta xinti filís. Ô ntende? N ka ta fla ki rapasinhu la di mar. Obrigadu pa tudu kes rapasi ki fla, ki dimira-m, obrigadu pa tudu kes minis tanbe ki staba li ki abrasa-m, obrigadu te pa kes gen tanbe ki pega nha kazaku karu nen ka baratu ta puxa, obrigadu pa tudu nhas amigu ki staba la ku mi. Obrigadu tanbe pa tudu kes makaku bedju tanbe ki ka ten ruspetu tanbe. Obrigadu pa tudu kes minis ki tratanu dretu. Obrigadu pa kes genti di kes jornalista ki staba la ki ngrasa ku mi. Obrigadu pa gentis tanbe ki ben di Merka. Obrigadu pa pa finadu tanbe ki ben ki ka dexa entra. Obrigadu pa linguaradus ki es atxa ma es ma es ma bo é ka kapas. Nhos ka nhos atxa ma Dios ta ki Dios tirau na kurason. Obrigadu pa tudu mundu. Obrigadu tanbe pa kes mintirozu tanbe. Ki fla Nelson nsa ta txiga Bu ka sta obrigadu fla-m Ami N ka txoma-u Mosinhu ami N sta ma kosta mau Mintira é un kusa ki ten perna kurtu Obrigadu yo ten un mo la di saitu ki ten rotu sima tru di xadol li E mostra e fla-m ma ia kunpra pasaji mo la di saitu Saitu nha N sai ma ten androlinu ma mintirozu N ka sabia E fla-m e sa ben e kununu ku akilinu tinda ka txiga Mosinhu obrigadu pa tudu ki rapasi di Purtugal ki staba li Rapaz di Fransa ki nu konxe la Boa Vista ki nu kai nu rabida djuntu Rapaz dja sabe nomi. Obrigada pa tudu kes genti ki ben la di Nice, ke ki ben di Holanda, ke ki ben di Fransa, ke ki ben di pa li, ki ben pa la. Mosinhu, N ta fla nhos obrigadu más un bes di fundu korason. Nhos ser kel algen ki nhos é, nhos manti dretu, nhos kuida di nhos família, nhos kuida di nhos kabésa. Pamodi, mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu ku abrasadu. Dja N odja, ami N ta dexa un burgonha, mi é ka famozu, ma mi so N da kosta, tudu mundu nha tras. Nhos ntende? Obrigadu, mosinhu. Karu N ka kunpra inda, ma karu N sa ta kunpra. Antis su ka paga nha dibra, otu é ku se mor. Dja N fla nhos, pa otu algen pa paga dibra. Por, ala tudu algen ta anda di karu, mi N ta anda. Androli, Androli, sai te karegadu di Androli. Ma gosi es kumesa pari. Ma obrigadu pa tudu kel algen ki danu suporti, obrigadu pa tudu kes kantoris ki mi ki pui, obrigadu pa tudu ki kantor ki Lavi ki pui, obrigadu pa tudu kes kes gentis ki ben di lonji ki ben brasanu, obrigadu pa nhos tudu, pa se masa un Nelson Cristo li tanbe ki staba li ku staba ku nos. Mosinhu nu sta é un ta fla imensu imensu un munti munti algen ki ben di di Paris ki nu kria la Luxemburgo ki nu kria nu nu kati kati dintu dintu kau djuntu obrigadu pa tudu kes algen ki kridita na nos festa obrigadu pa tudu algen mosinhu festa staba sabi kau staba di kel jetu obrigadu pa tudu mundu obrigadu pa tudu algen N ta fla n ta spera ma ma na prósimu pa ka nhos ka nhos skese ma dia 29 nu tene di luna na kasa kel é organizadu so pa Nelson di kel jetu nhos ka sabe ma N ta fla obrigadu pa tudu kes kantor ki ben di Purtugal tudu kel ki ben di Fransa obrigadu pa kes minis ki ta kanta sabi obrigadu pa tudu kes minis ki dan abrasu tranka fulha tudu kes rapazis ki ben ki otu ki N ka konxeba obrigadu pa tudu kel algen ki labanta la di Paris ki ben ki fla Nelson N ben traves di bo Obrigadu pa kes minis ki ben di Holanda, obrigadu pa kes minis ki ben di Alemanha, obrigadu pa nhos tudu mosi. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Obrigadu tanbe pa kel rapasi di nha zona ki ka bai pa festa ka sta sai ma nha nhos é ka tudu algen no, nhos é so un so. Nhos intende? Obrigadu pa tudu kes rapasi ki ta ki é sima kobra. Ka ta ba bu festa pa ningen ka bai pa es fla trosa ma so ki nhos ta nho ka nhos skese ma tudu kel kusa ku ta fase ku amor ma ta da sertu nhos intende obrigadu pa rapaz di koridona ki toka gaita ti sori baza ki ki N ba kunpra lenzinhu la baxu la ki N da pa kusa obrigadu pa nhos tudu N ta spera ma nhos txiga gosi ki N pui na aeroportu dja es bai N ta spera ma nhos txiga nhos txiga dretu na paz di Deus mosinhu si ten algen ki ta kanta sabi é rapaz di koridona rapaz si ten algen ki sa ta merese mas un kusa. Obrigado pa Tino Militina, obrigado pa que tem um canto sem ka sabe nome, mas Deus está na coração, é só alguém que dá um abraço tranquilo, é só alguém que abraça. Obrigado pa que jornalista também que vai fazer entrevista, mocinho. A mim ka coca pa mim ka tinha mim de casa bano aquela hora. Obrigado pa Anderson Love também, mas que não esquece, mas dia 13 de junho, mas não tem aquele grande Gil Semedo na nos casa. Obrigado também pa aquele fofoqueiro mentiroso também que tá fla ma tá bem, ka tá bem. Obrigado pa nhos tudo. Leci, bo é di nos, bo é di nos, bo é di nos, bo é di nos. Bo nhos ta fala ku mi na privadu. Obrigadu pa kes grandi show ki nhos da. Obrigadu pa kes mosinhu ka ten nada mas sabi pa sta dentu bus amigus ta abrasau, ben bu kasa, nhos kume, nhos bebe, nhos divirti, nhos nhos papia. Ten ten monti kantor ki ta kridita ma bo é kapas di ba li, di ba la, bo é kapas di subi, di di sta mas na topu, bo é kapas. Kel-la é kusa mas bunitu ki ten na mundu. É pa nu ten kel algen ki senpri ta da-nu forsa, kel algen ki senpri ta fla, Nau, bo é kapas. É ka pa nu sta nu nu libra di kel algen ki senpri ta da ta ta krê pô un stop na bu kaminhu. Pamodi gósi na vida ten un monti algen ki ka ta ka ta bai pa frenti, ka ta dexa-u. Sa ntende? Pur isu ki N ta fla obrigadu pa tudu kes rapás ki sta li. Obrigadu, obrigadu pa nhos tudu. Obrigadu pa pa kel brinkadera ki nu brinka. Obrigadu pa kes pasa ki nu pasa. Obrigadu pa pa kes konversa ki nu konversa. Obrigadu pa kes brinkadera. Obrigadu pa pa tudu. Sa ntende? É un kusa mutu sabi. Obrigadu pa kel rapás tanbe ki staba undi ki N bai, staba na nha kadera. Obrigadu pa kel rapás ki ba pega-m na fatu karu ta puxa so pa N da abrasu. Obrigadu pa kes minis tanbe ki ta abrasa-u pertadu tanbe. Obrigadu pa nhos tanbe. Ma nhos ta da kel abrasu pertadu tanbe. Un kusa ki N ta fla rapás é obrigadu pa nhos tanbe, mas a ki nhos odja ku omi ku fatu karu di kel la ka omi bunitu, ka nhos ta pega na fatu pa nhos puxa nau. Nhos ta ma fatu ma é ka baratu. Nhos ta ntende? Ka nhos ta pega pa nhos ta puxa. Nhos tanbe, minis tanbe, a ki nhos tene boka tudu pintadu ku kusa tanbe, ka nhos ta ben bua bua na fatu pa nhos ta xuxa fatu pa un fatu ka ta da pa bati. Nhos ntende? Mosinhu, kel-li so é parti di brinkadera pa nu poi kel dia dia dimingu. Bon dia dimingu pa tudu mundu. Mosinhu, N ta fla tudu kes rapazis ki ben di Fransa, ten algun ki N ta ba ter ku el gosta di nsina, N ta spera ma nhos ta bai, nhos ta txiga na nhos família tudu ku pas, ku vida, ku saúdi. Mosinhu, festa foi top, foi bunitu. Obrigadu tanbe pa Juzé ki staba la, pamodi el staba la ku nos tudu dretu. Obrigadu pa tudu ki minis ki brasanu, mosinhu. Mosinhu, ka ten nada más sábi ki amizadi, ki karinhu, mosinhu. Ka ten nada más sábi ki kel-la. Má un monti algen ka sabe-l, bu ntende? Mosinhu, obrigadu pa tudu kel algen. Obrigadu pa tudu kes patakeru tanbe ki ka bai, ki ka ba fésta sô pa koka sta sábi. Sô kes sai ma é sô un, bu ntende? Mosinha vê bu ta fika bu ta pensa mas algen ki mas bu ta ku bu ta atxa ma ta festa ka bai no ma mi sima ka bai fika bom pamodi pe ben kansa kabesa pa paga bilheti bu ta intende pur isu ki na fla nos tudu mosinha nos nu trabadja pa nu ka dipende di ningen nos nu rakatxa kadera nu trabadja ke ki nu ta ba si nu ka ten dinheru ka nu ba un festa pa nu bai pa nu poi algen na burgonha bu intende i nta nta fla nhos un kusa mosinha vos nten pegadu pamodi mi so di prosima vez. Ka pode ser mi so pa N txoma más di 20 artista na palku. Nhos amor ki N ten volta nsin ki nin si N atxa kel di N ta buska karni kabra pa N kume pa N osi ta tra-m ki kusa ki ta tranka na garganta li. Nau ya, u ben sin, u ben sin. Mosinhu ben, mosinhu. Nunka N ka pensaba ma N ten fan dintu Paris di Fransa, mosinhu. Si es ngana-m es é gosi se prubléma. Mosinhu, mutu Nelson mi N ben la di Paris so pa N ben odja-u pamodi ten kel mural riba palku. Kaba ku mosinhu. Primeru bes ki N subi palku sen bebe un gota di bebida. Primeru bes. Oji N pode bebe ti mata kabesa. Ma dja N pui na un kabesa mosinhu. Ka ten nada mas sabi ku ten un rapasinhu pa fla-u, Pai, N gosta di kusa ku ta fase, ma si bu gosta di mi, ka bu bebe ku subi palku. Ka ten nada mas sabi ki kel konversa ku ten bu fidju pa fla-u li. Nau, leti nau, leti, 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 nau, leti nau. Pamodi? Mosinhu, aves nos txeu ora nu ta fla ma nu ki nu sta moku, ma nu ta sta bazofu, ma é so mintira. N ben repara-l, mosinhu, dja dja N bai so na kes mes li, dja N bai pa li más di uns 12, 13 xou dja N bai, ô na kes anu li. Primeru bes ki N bai sen toma nun gota, mosinhu, N xinti felis. Nau, ami senpri ben bunitu. Algen bunitu, será ma si é bunitu? Alén di bunitu ten bon korason, mosinhu. N ta fla obrigadu tanbe pa tudu kes algen ki ki rapazis ki ben nha kasa, otu ki kre bia ka da pa ben pamodi dja sabe ku munti eu munti kusa fasi. Obrigadu pa tudu mundu, obrigadu pa tudu pa tudu algen, pa tudu kes genti ki ben di lonji, ki ben abrasa-nu, ki ben. Obrigadu pa tudu kes rapazis ki da-m prenda i ku mudjeris ku tudu. Obrigadu pa kes abrasu forti i obrigadu tanbe pa tudu kes rapazis ki ki kre pi un abin bia forsa. Pamodi un é nhos di grasa. Imajina mi ku más di 20 artista pa N txoma na palku, makaku bedju kunpra un garafa di wiski fla tuma bu bibi. Mas staba katxupa na ladu ku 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 sarabudja, ku pastel, ku tudu kusa. Mozinhu kauverdianu é di kel jetu. Mas nu fasel bunitu. Mozinhu kau staba sabi, nu kume nu bebe, ningen ka masa ningen. Uniku kusa ki é nha fatu ki ki makaku bedju pega puxa. Ma gosi di si N sa ba panha un un rapasi la di kutelu saitu la uns bardaku masan riba nha sapati. Kel-li ka ta fika si. Kel-li ka ta fika si. Mosinhu, pa N fla nhos un kusa. Kel-li N ka ta fla. Amizadi é bunitu, ma bu ten ki ta ruspeta. Rapasi, nos ki nos é amigu. A ki nhos oia un algen bistidu di fatu, ki nhos ka nhos ta pega na kazaku pa nhos ta puxa. Pake na próxima vez é ku faka ki N ta da nhos. Algen ki nhos é amigu, kel-la é ka brinkadera. N ta fla nhos tudu ki sta li, si kre nos é amigu, frenti di algen, mi ku mi kel na mon ta subi palku pa nhos ba puxa-m na kazaku, na próxima vez N ta da-u ku faka dintu rostu. N ta fla pa nhos aviza, si N kaiba, si N kaiba, bu ka ta pega ningen más. Kel-li é primeru bês ki N ta fla-u, brinkadera é bunitu. Brinkadera é bunitu. Nhos odja ta, nhos odja prizensa di, nhos sabe ma mi N ta fase aprizentason na palku. Nos nu brinka, nos tudu kusa. Ami N ka ta pega ningen pa N puxa na ora mesmu ki N ten sapatu ki ta lolo, kel-li é ka brinkadera. N ta ba pa ladu di la, N ta kontra ku bo, N ta fla-u kara kara. N ta fla-u kara kara, si bu sta moku, kontrola bu bida, si sta fumadu, bu kontrola. Pabia mi é ki N bebe, ki N fuma, N ta kontrola. Nos tudu nos é amigu. Si N kaiba, alen di suguransa ta bateba na bo, é mi ki ta da-u pankada. Nos tudu N ta karigadu di nhos, N ta uma na ku mos puxa-m. I oli, rapaz ki nos é amigu, e dexa na ora ki N ta kore pa N subi palku, ki N ta txoma algen, ta pega-m na kazaku, si N ka tinha forsa, ki N kaiba di kosta, N ta daba un fakada. N ta fla-u verdadi. Nunka mas algen ta ruspeta amigu, ta ruspeta. Bo odja prizensa di tudu kel algen ki sta la, sin tudu algen ta da-u spasu pa pasa. Abo dja nu konxe mutu fixi, nu ta sta djuntu senpri. Bu pega-m na kasaku mutu rixu, mutu rixu, mutu rixu, dja N kaiba dja. Si mos ka pega-m na kosta, N ta kaiba di kosta. Nhos, a ki nhos sta, ki nhos, ki nhos bebe, ki nhos, nhos kontrola. Kel-li, kel-li, kel-li bu fase-l pa, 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 pa kusa kóre mal, ma nada ka ta kóre mal. Porque mi tinha segurança la. A mim ka ta nunca sem segurança. Você entende? Mi tinha segurança la. Pamodi a mim ta subi, a quem ta subi, ku ta subi palco. Nho ka nho ta pega alguém na pa nho ta puxa. Quem sou alguém ta subi palco ka ta puxado, nem nem artista ka ta puxado. Pamodi alguém ka ku ta bai pa subi palco, eu bu ta bu ta kai faixa, mesmo tinha sapato ta lulu. Ka nho ta alguém alguém nho kira vergonha. Nga ta ba pa este, ta contra com ta fala, oh, si cara cara. Ta fala cara cara, kel kel fatela. Kel-li é faté, kel-li é fatela. Algen ka ta fase kel kuza la. Pamodi si ku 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 toi algen aves ta kai. Nos konvera nos é kapaz di algen ta pasa pa da tranku pa kai. Kusa ki nu ka gosta pa nu fazedu. Nhos kontrola kes paranoia la purka mi N ta pegau la na kasa. N ta fla, N ta fla nhos klaru, N ta ba la la na kasa ku matxadu, N ta txeu N ta pikau sin pika linha. Mi si N kaiba di kosta, bo nunka mas bu ka ta bu ka ta fase kel kusa li. N ta flau di kel-li pamodi dja N sabe, dja N sabe ma bu ta sta na raiva li. I live nen ka ta dexa. Kes brinkadera la é falta di ruspetu, é falta di ruspetu. Nhos ta sai, nhos ta bebe sima ki nhos ta bai intxi kadera di bebida, nhos ta sai, imajina si N kaiba di kosta, si mos ka pega mi N ta kaiba di kosta, bo kila ku su ta pensa, si ku nhos ta festa ki N ta nhos pankada nhos ta fika ku el. Algen ka si ki ka si ki ta fasi, ka poi fla bo nha manu, kila ka ta fasedu, nunka mas ka fasedu. I na próxima vez ki N ta tete festa, N ta pui proibidu bu entra, a ki N fala ku bo primeru, é asi ka ta fasedu, asi ka ta fasedu. Burgonha ki N pui nel kantu ku el fla-m pa N tra fotu dintu ku mudjer, N ka dexau tra fotu ku mi. N fla-l, Ba tra fotu, ba tra fotu ku mudjer. Primeru kuza ki el da, omi ka ta pega algen, algen ka ta pasa. Si kre brinkadera, ma na ora ku tudu algen ta subi palku, tudu algen ta tira uiu na bo. Bon, sa, N ta pa la, N ta pa la. Ni makaku beju pega-m na kamisa pa tras, dja N kaiba dja. Não, é ka bo não. É ka bo não, é ka bo não, é ka bo não, é ka bo não. É mos, é mos, é, é mos, dja nu konxe fixi, nu konxe fixi. Si es sta si mo, kuma ku la ku, ku fasi mas? Não, ami n gosta di faze pa brinka, ma so ki munti ba kela kela é é é mentalidadi di pesoa. Algin a ku nhos toi algin ta subi palku sta matan, ka ta pasa stilu. Agora pasa di sombra ku ta abri. Kela é siumi ku raiba pamodi e fika na kaminhu, e fika na kaminhu sima sima n pasa ki n ta bai pega na kasaku komu n tinha forsa, kasaku é finu kusa ma dja n ka iba di kosa dja e modi e modi nha konpas. Onti nu tinha festa brutu. Ma N ta fla nos tudu mosi, nu ruspeta artista, nu ruspeta trabadju di kel otu. Bo ta intende? É mutu prigozu algen ta po po asin ka na kabesa na txon ki móre. Algen la ku tu, algen ta subi palku, ka nhos pega, ka ta pegadu. Ka nhos ka ta pegadu, ka ta ka ta pegadu. Nos é nos nos é amigu, nhos ta manda mensaji propi. Nos é amigu, N ta fla-u kara kara. N ta fla-u kara kara. Não, N ka tra ku faka não, kel-li é so boka, kel-li é so boka pa pô spada. Ma un kusa. Kauverdianus djobe di a kes otu ta fase un kusa ki es ka ta fase, pamodi tudu algen ta nase ku se sorti, ta nase ku se meresimentu. Ten monti omi ki ten vida bon, ten monti omi ki ten vida maradu, ten monti omi ki é fofokeru, ten tudu, mas a ki nhos ta algen ta subi palku, nhos ta pega, ka ta pegadu, mosinhu, ka ta pegadu. Nau, N ta fla pamodi é so nha rapaz, é so nha manus. Ami N ta ama madu, N ta ama tas moku. É so nhas amigu ki nu ta sta djuntu. N ta fla kel si ki nu sta moku, ma ka ta pega, ka ta pegadu. Dja N ka djiba dja si pamodi Sempri ku ta subi palku ta sta ta sta ta sta suguransa mesmu ta sta la ma ta ten ta sta suguransa la ku ka ta sabi kenha ka ta pegadu algin ka ta pegadu pa tras ka ta pegadu pa tras mesmu ku to artista ta subi mesmu artista ki ta subi palku ka ta pegadu to algin ta txeu ta pa palku ta sta ta xintadu ta speradu ten nhos ten tempu trafo ten tempu tudu ka ta pegadu algin ka ta pega algin pa tras ya o importanti nu pasa sabi kel kila ma N ta fla-s Não, mocinho, é ka fixe pamodi Dja N kaíba di kósta dja. Si mos ka pega-m, mi N ta kaíba di kósta. Nhos ka ta pasa pa kabésa. Algen ta kai, munta algen ta kai di kósta ki móre. Nhos ka ta pasa pa kabésa pa kel-la. Imajina N kai di kósta ku ku karafa na txon, ku kopu na txon. Kuzê ku ta fla-m? Não, mi N sabe fase kusa ben bunitu. Ok, ok, konpas. Dipôs bu da-m fala. Ami N gosta, é sô, é sô, é sô rapás, é sô rapás. Fidju, ma kel-la, kel-la ben di parti di siumis. Kel-la é ben di parti di siumis. Pamodi es sa ta pega ami mutu txeu. Omi ka ta pega omi txeu. Ami N ta oja-m tudu dia kuazi. Mi tudu dia nu ta kume agu tudu santu dia kuazi. Bo ta intende? Bo ta intende? Ta kume agu tudu dia ta é un fronta pa N bebe di tudu manera. Nau, ku gana pun, ma si N ka bebe, ta da-m ku bebida. Modi, nu a mata nos.